Songni gaobura aro gipin songko nokko ridimgipa pilak angni ka·sara ma·gipa pagiparang, skigiparang, toromni gita mondoliko dilgiparang, aro pilak dongpagipa mo ia Iongkuli aro Sambajorni pilak chingni ia Meghalaya state-ni songdong apsagipa ma·gipa pagiparang aro angni ka·sara dedrang. Na·simangni ia border-o donge, da·sio agananga gita frontier, these are frontier villages along the interstate border. Uni na·simang border-o donge mana state-ni border-ko na·simang nitimgiparang ong·a. Mo. Uni gimin na·simangde dingtangmancha a·dokna chigana, an·tangtang iano songdong a·cha joljol dingtangmancha guard ka·giparangba ong·a. Uni gimin na·song gamchata. Anga beben mai ong·engachim koborrangko ra·a, mija angni ka·rimska ripeng, Nongponi MLA, aro ua Umroini MLA bisong sakgni i·baha, MDC-rang i·baha, koborrangko ra·aha. Na·simangni agan rikani maibarangko video ka·giparangkoba watataha. Meghalaya state-o donggipa na·simangna dingtangmancha na·simangni neng·nikaniko, chagronganiko nike ma·sigiparang gimikan uachi na·simangni problem-o na·simang baksa ong·a ine uamangni ku·rangchi agangipako anga na·simangna agana sikenga. Uni gimin na·simang iano neng·nikaniko chagrongengon ia border-o donggiparang ong·ani gimin. Uni gimin na·simangni ia neng·nikaniko chagrongengon na·simang baksa an·ching Meghalayani manderang gimikan ong·a ne. Uni gimin na·simang beben gimik ringbai na·simangko ia border problem Assam baksa chengonin donga, Meghalaya state-ko man·aonin mo. Uni gimin gisepko indaken ian akan grike, akan grike kajia ong·atanirangko an·ching bang·en nikbajok. Indiba mongsongbate ia jolode ia akan grike kajia ong·gipa dongkujachim ne. Maina anga sorkariko chalaianio, ru·ute minister ong·aha, ru·ute deputy chief minister ong·aha, an·tangba bilsi 8 chief minister. 2010-o dingtangmancha border-ni gimin kajia ong·emna Langpio mande siako na·simang knamo. Uni ja·mano Assam baksa agankaniko dakon, na·simangni a·dokko chigako iade chingni manchan ine mesokna gita dingtang inrangko mesokbo ine agana Assam sorkari. Uni gimin ia document-rang gimikko sandiniwara chu·ongjani gimin, iako name sandiemina gimikko chimongemina tari man·aha ne. Badia badia an·chingni aro maini gimin an·ching a·kangenga, maio pangchake a·kangenga, ia gimikko name mancha officer dingtangmancha team tariemina, anga an·tang nirokemina, cabinet-na dingtangmancha matchotani ja·mano baitaba chang mesoka. Ia biap ge·antiniko ne, border gimikniko. Chu·ong nikjok. Chu·ong nikani ja·manoha ia documentation gimikko compile ka·emna Assamna on·jok. Iane document gimik chingni. Ia badia badia a·dok Meghalayani. Iko Meghalayani a·dok mancha. Ian nang·ni document-rangko on·e na·simangna sakkirangko on·engjok, nimna submit ka·manjok. Angni chasongo. Iko tarina bilsi 2 nanganga ne, bilsi 2 nanga. Lekka gimikko chengoni ua nang·ni 886-rangoni a·bachengbaemina, baitaba ge notification donga. Ia gimikko British-ni chasongoni notification donggipa gimikko collect ka·emina. Anga mingsako nika, jensalo state-ko create ka·a Meghalaya-ko. Ini ja·mano ia Survey of India survey ka·a. Chiring chibisikni bimungrangko dingtang dingtang minggipako ino ia chiring ong·ode iko mesokemina ia boundary district-ko create ka·a ne. Ini gimin ia map-o donggipa chiringni bimungrang, chikolni bimungrang, songni bimungrang, ia gimikko name documentation-ko tariemina submit ka·gimin donga, ino pangchake agan rikenga ne, statement. Uni gimin da·alo sorkarini gita je daitoko ra·emina ia border-ko, ian chingni border, ian sima ari ine mesokna nangani kande ede chu·sokatna nanggipade sorkarini. Sorkarini pal district administration donga, dingtang dingtang department-rang donga. Uamangni kamko ka·gen. Indiba basakoba de, nikchanga galchanga gita daka. Niroka sandia komia. Aro da·sio agana gita Assam sorkaride maiba maiba scheme-ko on·emina, chingcha chapode ikoba on·gen, electricity-koba free on·gen, chikoba free on·gen, rama jal·angkoba tarie on·gen ine ropanirangko da·sio janapangaha. Dakenga ong·ode, bisong mainan ropenga, ide a·koko napatnasa ropenga, ine simsakrimbo. An·chingni ia border-o songdonggipa manderangna development-ni rengsiko chu·onga gita on·na nanga. Ine gimin sandi nijokanga. Chu·ongjani giminan special scheme ge·sako a·bachenge on·angane. Special Border, Interstate Special Border Area Development Program gipin. Angni chasongo a·bachenge on·anga scheme. Na·song ia an·chingni border-a, ai, uan angni Mankachoroni a·bachenga. West Garo Hills-ni, South West Garo Hills-ni, rike uan angni Jaintia Hills-ona tongcha. Scheme gital a·bachenga, mainana je songrangkon an·ching a·kangengachim, aro je songrangan an·chingni. You see, what I'm trying to tell them is that if somebody has a land, if the owner doesn't take care of that land, nobody will know about the owner, who is the owner. But if the owner keeps on taking care of that land, you are cleaning the jungle, you are planting the trees, everybody will know who is the owner. That's the reason why we started the program, Interstate Border Area Development Program. That's why yesterday we have said in our observation that these programs must be continued. Further, rather, they should amplify the investment. That is how we actually, through action, we indicate as to who is the owner. Uni gimin urangko agantaienga government-ko da·one. Iade angade Chief Minister ong·jane, ka·sapae. Indiba, jean sorkariko chalaienga daitto donga. Chair-o asongchikode, boja chilna nanga. Boja chilgijade chair-oba asongna nangja. Uni gimin ia gimikko opposition-ni gita chinga sorkariko aganenga. Dakna nanggni kamrangko na·song dakbo. An·tangni nokgipa ong·aniko ia a·dokde chigade Meghalaya-ni ine mesokna gita scheme-rangko on·bo. Ia scheme-rangko on·na a·bachenge donanggiminrang donga. Iko tangkakosan chamna nangaigen. Ia tangka chamjani a·selsan dake ong·enga, ine mana. Uni gimin chinga iko agandapkugen, government-ko pressurize ka·kugen, na·simangba siatbo. Ia skangon dake scheme gital a·bachenggipako bon·atna nangja, chingna on·bo, maina chingade border-o donggiparang neng·nikaniko man·enga. Aro a·doko chigao, ia songni gittimni nokgipa ong·aniko mesokna, da·sio agangimin gita kamrang ka·e dongode, development-ni rengsirangko na·song pangnan ua songrango mesokode, unode na·song nokgipa, an·ching nokgipa Meghalaya-niha inemna utian an·ching mesokgen. Uni gimin iarangko dakbo, da·oni ja·mano ia mija obosta ong·anggipa gita Assamni manderang ibai maiba dake simjataniko unode, na·simang an·tangtang bilko jakko jakkalnabe. Mo, dakriknade silai ra·gipa donga, police-rang donga. Ne? Police-rangna aganbo, district administration-na aganbo, bisong dakjaode, bisongko an·ching nongni duty-ko maina ka·jaenga ine, bisongko sing·gen. Da·oni gitade anga ma·sia, bisong ibaenga, nanga ong·ode bisong nigrikemina, bil nangani gita niamo pangchake dakkalgen. Niam gride dakjana an·ching ne. Maina niamko an·ching mande namgiparangna taria. Namgipa manderang mamung neng·nikagri janggi tangna man·enga inesa niamko taria. Uni gimin niamsa an·chingko gimikkon tomtoma dongna gita songdong a·chana gita cholko on·enga. Uni gimin there are people who are vested with the responsibility to protect the people along the border area. Our people should not assume upon themselves the need to use force to defend themselves. They must inform the authorities concerned and authorities will respond. If the authorities are not responding, then it will be our responsibility to take up the issues with the authorities and they will be accountable. Uni gimin uade bisongkoba bichar ka·ona sokanggen, nirokjaode. Uni gimin da·o jedake na·simang ku·monge dongenga. An·tangtangni state-na jedake ku·monge na·simang ia da·sio agangimin gita na·songa border-ode nitimgipa gita dake kam ka·enga. Na·simang neng·nikaniko man·engnaba donga. Indiba nambata salrang sokbagen, ku·monge dongbo. Aro na·simang baksa dake problem-rang ong·on, district administration-na na·songna uiatna gita dingtangmancha dedicated officer-rangko dona bisong, aro dongja ong·ode, amdakko number-rang donggen, police officer-rangni phone number-rangko rakpimina na·song dingtangmancha committee donimin, na·simang inform ka·bo, aro chingnaba inform ka·bo. Unigimin ka·sara ma·parang, neng·nikenga na·simang, neng·nikaniko chagrongenga, indiba da·o agangimin gita. Jawa a·gilsakming tosusaode an·chingde da·oha develop ong·miting ne, develop ong·kujaha, ong·mitingsa. Unigimin ia develop ong·engmitingo, dingtang dingtang na·simang development-ni rengsirangko man·bana gita bakrina nanggen. Anga an·chingni ia ramako ia sanction ka·gipako da·o i·baenga. An·tangtangni sanction ka·gipa ia. Matchotjok, nambea. Aro gital rama chu·na baitaba jam proposal donga, uarangko tarijokode, ino na·simangna development-ni gita on·titi mikjomani dongjawa, mikkim gnange nikgen, da·o ia rama dilsamo on·mani on·titi mikkim gnange nikjok. Ina agre anga mingsako na·simangna aganangna sikenga, a·ko chiko skatang palnabe. Ia a·ko chiko skatang palani a·sel, jawa a·dokni manderang i·bani ja·mano problem bang·en man·a. Inigimin, ia a·an na·simangni dingtangmancha ambinona an·tangona dedrangna su·drangna nimna, Tomtomao, Meligrikao, da·o donggiparang na·song meli dongenga. Jawa a·dokni manderang gipin gipin i·barurode namgipa rarade ong·jawane namgijabe i·bano. Unode problem ong·gen. Unigimin, ia gaonbura donga, an·chingni system donga, Land Transfer Act donga, Land Transfer Regulation-o an·chingni mo gipin jatna skatang palna man·ja. Iarangko mani na·simang irimbo. Basakobade, gipin jatrang an·tangni bimungo a·a ra·na man·janigimin. Sakoba hire ka·emina, an·ching A·chikrangni bimungo, Khasirangni bimungo, tribal-rangni bimungo ra·gen. Biming mamungko, nokgipade bisongha. Iarangko ka·sapae dakrimnabe. Iniba dal·gipa niam donga ine, Benami Transaction Act, Prevention of Benami Transaction Act ingipa donga. Niam raka, angni chachong iko namdapatjok aroba. Ia indake an·chingni tribal-ni a·dok chibako dingtangmancha gipin jatrang sakoba biming palemina ra·emina, iarangko jakkalgipana, biming palgiparangkode rim·na man·aha. Unigimin na·simang an·tangtangba songni gitaba, kobordar ne, man·jawane inggipako dakrimbo, niamni against-o daknabe. Niamko tarian, an·ching manderangni interest-ko name ma·siesa, mai dakgipa niamrangko tariode an·chingni ambino a·dok chigako ripinge, dedrang su·drangna name donana man·gen, gipako ia niamrangko taria. Unigimin, ia border area, Guwahati samba, inigimin, a·ani damba value donga, ne? A·ani damba value donga. Inigimin skatang na·simang a·ko chiko palnabe, an·tangni dedrang su·drangna donangbo, ambino, jedakode mikkim gnange, mo, rasong mikkim gnange, janggi tangkan, ia amikani chu·gipa ia, ia atchugipani a·a donanggipa, iarango name dongenga nimna, paraoni cha·na man·gen ambinode, ne? Sepangba, baita chel·a inoni Guwahati, baita nanga somoi, gario, adha ghantasan ba. Minit 10 nanga na? Minit 10. Baiba highway-ona. Minit 10. Bang·e chel·ja. No, paraoni cha·na man·gen na·song. Palnabe, parako. Agane donangenga. Mana dipet, ia amikan dikini agane donangani aganbone. Ama sagi angna skia. Baba, tangka dongode, a·ko chiko ra·e donbo, tangkakode sunduko chipe donnabe, dadarangha tangkako sunduko chipe donna ine agana. Au mesoka. Na·song tangka bang·oba bank-o donode, bank-ni interest bang·jane. A·de dam, chibongode double ong·aha. Ne? Inan palnabe. Tangka dongode, a·kode ra·e donbo. Tangka man·jokode, tangkani soitana anga donga agane donanga. Tangka bang·e man·jokode mitamni chawarirangde digital second. Simsakrimbo. Indakaman dakja. Oe. Baju gital am·gen. Tangka bang·jokode chawarirangba complain ka·gipa bang·a, bang·a angon. Mipangni chawaride indake dakjok nina. Mitamara service am·a. Service man·ani ja·manode, digital man·joknani complain ka·giparangba donga. O, ia namja society-na bilongen neng·nikaniko ra·baa. Iniman kakket ong·e, noktang ba·ku dakrimbo, dedrangko name poraiatbo, Guwahati samba, ino dongen na·song, ia dal·dalgipa business house-rango maibarango kam ka·e cha·na man·gen. Jawana nok parape cha·na man·gen ambino. Aro da·o agangimin gita, ambino development-ni rengsirang bang·e sokbagen ku·monge dongbone. Apsan ku·mongnahai. Development-ni rengsiko na·songko galchipa gita, donariako na·simang nikjok, ambino bachigiparara ong·jachina. Kumonge dongengakonba. Mitelbea. Okay, sir, can you share something about your visit today in Jongkolizang, and what is the action being taken with the local tribes here? You see, it has been a privilege to also meet the local people here, the Gaonbura and other residents, the senior citizens. We have heard them. We wanted to know from the ground zero as to what is happening. We must understand one thing, that in respect of any problem pertaining to the areas of difference along the Assam-Meghalaya border areas, there has been parameters discussed as to how to maintain order and not to create any kind of lawlessness in those areas. And based on those mutually agreed terms and conditions by both the states, Assam and Meghalaya, it was very clearly indicated that any areas wherever we have any reason to have any confusion or lack of clarity pertaining to anything, the two district administration must meet and resolve issues. When they cannot, then it will be taken up at the chief secretary level. Therefore, it will be only appropriate for both sides to always adhere to those terms and conditions which were mutually agreed to by both the government. That was done during the time when I had the last meeting to have those terms and conditions laid down properly so that we don't have repetition of unpleasant incidents which we witnessed in Langpih in 2010. And today, what is happening is that I think there is this lack of coordination amongst the counterparts. That should not happen because the authorities are responsible for ensuring peace and tranquility, peace and harmony. Any incident which triggers this kind of misunderstanding and resulting in any kind of lawlessness, you cannot sometimes, you know, rule out as to how far it will go. You have seen in areas where small things, we have to ensure that problem, if emerging from any area, should be nipped in the bud. There shouldn't be any chance for any conflict to grow. Because at the end of the day, we want to ensure peace and tranquility. Therefore, today in our interaction, in course of our interaction, we have been able to know what exactly was happening. There's a need for the district administration from Ri Bhoi to engage with the counterpart to ensure that repetition of whatever has happened on the 26th of last month doesn't get repeated. And providing the kind of necessary security so that the sense of security prevails amongst the residents is also the responsibility of the government and government through the district administration. We will be reiterating that government take cognizance of these type of challenges associated and promptly act. Any delay in acting and allowing things to go beyond control will obviously have its negative ramification unnecessarily. So we must avoid that. We will be taking up these issues and government obviously has its responsibility. Government should ensure the sense of security amongst all the people across the border. And it is not only the responsibility of the state government of Meghalaya, it is also the responsibility of the state government of Assam, because any action from their end should not create this kind of chaotic disorder. So we, as we understand, sir, that on the 6th of this month, the CM